Nah ini Pak, ini udah nyala ya, nyala dan ini sudah saya panjang lebih dari setengah jam. Ini modul baru Pak, dan ini modul lama. Modul baru ini, modul lamanya maksudnya itu nggak bisa mempertahankan bukanya solenoid. Jadi solenoid ini masih bagus. Terus switchnya tadi memang bermasalah, saya ganti pakai heater bapak yang lama, masih bisa jalan. Terus membran saya ganti juga pakai heater lama bapak, tapi juga masih bisa oke. Kerusakan yang paling parah di sini, jadi cuma bunyi tik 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 tapi nggak mau ngangkat solenoid. Terus kedua baterai kalau bisa pakai ABC yang hitam Pak, dan kalau heater nggak dipakai ada baiknya baterai dilepas, karena sistem baterai ini baterai dayanya akan semakin lama semakin berkurang. Makasih Pak.